No todo avance hace ruido. Cada día que sigues, aunque nadie lo note, estás construyendo algo real. A veces los logros parecen invisibles, pero tu esfuerzo tiene peso. Cada pequeño paso, cada decisión que tomas para avanzar, cuenta más de lo que imaginas. Recuerda, no detenerse también es un triunfo silencioso. Si esto te resonó, guárdalo. Seguimos creciendo desde dentro.